Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay grupo Siempre Mayas nisqata imarayku paykuna wicharichimunku uj mosoj video kanalninkuman qhawarinanchis tiyan. Chantapis ñawripusaykichis kay caja comentariospi kashan kay canal Yo Boliviano TV nisqapi, chaypitaj karisan uj biografian kay Siempre Mayas nisqata. Qhawarisun ima ima nispachus paykuna qallarqanku takiy chayta nimunqanku kay videopi chayta uyarisunchis. Chantapis apachiy munani uj jatun napaykuna mosoj suscriptoresman pichus qhelqarimuwanku chaykunanpajpis. Kunan oqharimusaj sutisninkuta. Phil y Mix Online, Elizabeth Morales, René Jorge HL, Real Fields Studios, Quinta Sinfonía, Kevin Dienti, Quinta Sinfonía y Underdogs TV qayna qhawarirqanchis, paykuna agradecekumuwanchis imaynatachus qhawarinchis takiyninkuta, chantá chay qhelqamusqankuta qhawarinkichisman chay video wicharichimuni chaypi qhawarinaykichispaj, paykuna agradecekamunku imaynatachus qhawarinchis chaytapis. Chantapis ashkha artistas agradecekamunku, noqa uchkitaman uchhika juch'uy videosta wicharichimusqa qankuna ñawirinaykichispaj, chantá qankunapis like qorinaykichispaj chay juch'uy videosta. Kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Siempre Mayas porque ellos han subido un nuevo vídeo a su canal y como siempre lo vamos a ver. También he buscado su biografía en internet, no he encontrado, pero he encontrado una biografía en YouTube y en la cual eso lo vamos a ver un poquito. Luego les voy a dejar el link de Yo Boliviano TV, que es el canal de donde está esta biografía, para que ustedes vayan y terminen de ver la biografía y así también, si quieren apoyar ese canal, pues se suscriben y ven lo que hay en ese canal. ¿Por qué? Porque gracias a eso también vemos sus biografías de algunos artistas y así yo con lo que puedo hacer es compartirles el link del canal para que ustedes lo vean a profundidad. También quiero enviar saludos a todos los nuevos suscriptores y a aquellas personas que me han escrito. Voy a mencionar su nombre. Phil y Mix Online, Elizabeth Morales, René Jorge HL, Real Phil Studios, Quinta Sinfonía y Kevin Diente. Quinta Sinfonía y Underdogs TV también nos han mandado escrito su agradecimiento de cómo estamos viendo sus videos. Yo muy poco a poco iré subiendo los shorts, los videos cortos con sus agradecimientos y la canción para que ustedes sigan apoyando y así sucesivamente siga sonando las canciones de los artistas que estamos viendo. Voy a leérselos un poquito lo que ha dejado escrito en la caja de comentarios Yo Boliviano TV para que ustedes se enteren también que hay canales que están apoyando a nuestros artistas. Dice, biografía Siempre Mayas, 30 de julio del 2017, buenos días, buenas tardes o noches. Este es un material que hice para apoyar a los artistas bolivianos porque muchos los escuchamos en las radios o vemos en la TV, pero pocos sabemos del grupo o artistas. En mi programa de TV hacemos este sector de biografía para conocer al grupo o artistas más allá de sus canciones a través de mi programa TV. Lo hacemos lunes, viernes a través de tu canal 21, Cobija Pando, Bolivia. Le dejo mi número para cualquier cosa. Saludos, éxitos. Programa Yo Boliviano apoya a cultura y a la música boliviana. Entonces ustedes ya ven, ahí tienen su teléfono, su todo. Si ustedes quieren comentar cualquier cosa, pues lo comentan. Ahora vamos a ver la biografía, un poquito luego la canción. Dice, biografía del grupo Siempre Mayas. Siempre Mayas. Maya es siempre, en Aymara es Maya, Paya, Maya es número uno, entonces siempre el número uno, ¿no? Eso es lo que vamos a ver ahora, a ver qué es lo que aprendemos de ellos. Quiero mirar. En la población de Sacama, el primer día del año 1996 se forma la agrupación de música folclórica Los Mayas, bajo el sueño de 6 jóvenes que se impusieron la meta de llevar la música boliviana a otro nivel. Los primeros integrantes de la agrupación fueron Alberto Guevara, Rolando Guzmán, Juan Flores, Marcelo Arazola, Pedro Toco, Freddy Beizaga, comenzando una gran travesía para convertirse en uno de los mejores grupos de Bolivia. No morirá mi sentimiento, no me arrepiento, no te olvidaré. Pienso que al ver tus ojos sentiré tu amor y el resplandor de tu ser. No quiero olvidarte, no podré, y no encuentro la suavidad de tu piel. Mayas significa en lengua aymara uno o primeros, siendo la ideología de la agrupación Los Mayas, que consiste en crear una unidad en Bolivia a través de la música y así tener un solo sentimiento a través de nuestras interpretaciones. Su primer disco se denomina Llegaste a mí, grabado en 1999 en la empresa Eriba Limitada, con 10 canciones inéditas, logrando muy buena aceptación de la sociedad. Pero esa misma gestión, la agrupación sufre su primera tristeza con la muerte de Vladimir Ledesma, que dejó un gran vacío en el grupo. Y no encuentro la suavidad de tu piel. Vivirás eternamente dentro mi mente y en mi existir. No sufrirás pensando en verte ante la muerte, porque al olvido vencerás. Bueno, hasta ahí vemos lo que es lo que ha hecho Yo Bolivia TV de su biografía. Voy a dejar el link para que ustedes vayan y escuchen todo lo que dice en el video este, que dura 12 minutos, para que ustedes se enteren bien de Mayas, para que vean que es un grupo que tiene muy claro lo que quiere hacer con respecto al folclórico boliviano. Ahora vamos a ir al video. Siempre Mayas van a cantar Puro Amor, en quechua sería Ujmunakuy, porque puro es uximilla, ujmaquilla, uxoncolla, todo es como es cuando es puro, entonces sería Ujmunakuy. Eso es lo que vamos a escuchar. Este es una foto de una portada y la canción. Lo escucharemos, veremos qué es lo que nos transmiten. Según a eso ya yo diré lo que siento y ustedes también pueden comentar en la caja de comentarios. Esto veo que es de hace años porque se les ve muy jóvenes a los artistas. Lo importante es seguir poniendo de moda las canciones de hace años como las de ahora. Hay que verla. Qankunapis llaqtamash qhawarisankichis, imaynachus kay takirunas kay portadapi nisunman jóvenes waynas karisanku, sipas waynas nisunman. Chaykuna unaycha chantapis taki unaymanta kunan uyarinankupaq wakin runas chay takiyta kunan uyarina ima nispachus takiranqanku chanta nuqa t'ukusqay kay sunquypi imatachus sienten chayta nimusaykichis kunan uyarina. Puro amor. Charanguito. Al despertar mi corazón piensa en ti. Ya no puedo más vivir así sin tu amor. Yo ya no quiero alejarme de ti. Quiero que sientas amor de verdad. Mi corazón sin tu amor va perdiendo color. Ya no quiero sufrir, ya no quiero llorar, ya no quiero sufrir, ya no quiero llorar. Esto es lo que estamos escuchando, se puede decir que es cuando una persona está enamorada de otra persona, de una mujer, o sea, de un hombre, pero no lo puede decir por temor a ser rechazado o a lo que sea. No lo puede decir porque puede decir, si le digo, si me rechaza, que voy a quedar mal. Nunca van a quedar mal si van a decir lo que sienten. Lo importante es decirlo, a quedárselo ahí guardado y nunca saber qué es lo que puede pasar. Lo importante es afrontar. Si te corresponde bien y si no, no pierdes nada. La persona más bien pierde porque tú estás ofreciendo un amor que quizás ella en su vida o él en su vida va a llegar a conocer, porque muchas veces eso es lo que pasa. También puede pasar en una relación ya donde el desamor está empezando de parte de la otra persona, ya sea del hombre o de la mujer, cuando ya no siente nada y el otro empieza a sentir ese agobio, ese dolor por no ser correspondido de la misma forma que uno quiere a la persona amada, ¿no? Es muy duro, es por eso que digo, el amor es muy duro, pero también depende de nosotros el no complicarnos, el decir la verdad, el decir, mira, esto es lo que me pasa o por esto ya no quiero estar contigo. Y cuando una persona ama de verdad, pues entiende y dice, ok, puedes irte y dejarle libre, porque ¿de qué sirve estar con una persona que no te ama y forzar una relación y ambos están sufriendo? Porque ya no te ama y tú estás sufriendo porque no te ama. Entonces, eso no sirve de nada. Es mejor aclarar y dejar claro las cosas y poner un punto aparte y empezar de nuevo, cada uno en su camino, siempre y cuando hagan sanar sus corazones para seguir adelante. Eso es lo importante. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy kanman imaynatachus uj wayna o uj warmi munakun uj runata uj warmita nisunman, manataj ni atinchu imarayku manchikun, nin umanpi sonqon ukhupi t'ukurikun nincha niyman chayri ichapis mana munakuwanchu, ichapis niwanqa mana noqa munakuykichu manchikuspa ma chayraykus ninchu, chayraykus a veces llakipi ch'inmanta munakunku waj runasta nisunman. Chayta mana noqa munaymanchu ni pipaj, qankuna munakunkichis chay ninaykichis tiyan, ama ch'inkaychischu. Si mana munakusonqachu chay runa ninki munakuyki, ya cosa pacha. Chaypi ñapis qan yachankina, yachankiña mana munakusonqa, qan watejman waj runamantapis munakunaykipaj, qallarinaykipaj watejmanta. Si qan maninkichu qan kay umaykipi siguillapuni t'ukunki chay runallapipuni, chay runallapipuni chay warmipi, ichapis chay warmi waj waynawuqña o chay purikusanman, qanña tiempuyki chaypi kay umaykipi t'ukurispa munakuwanqa, munakuwanqa nispa chaypi maninkichu, entonces qankuna ninaykichis tiyan. Chantapis ichapis kay munakuy kanman, ñapis tiyakusankuña, unayña, chaypi uj o qhari o warmi manaña munakunchu qharita, o warmita nisunman. Chaypi sonqon imaynatachus nimun kay takiy kikinta kawsayninkupi pasan nisunman chay imaynatachus takiypi nimunku chayta. Chaypi qankuna parlarikunaykichis, ciertolla ninaykichis, manaña munakuykichu, kay saqakapunallaña tukuchina kay Munakuyta sapa uj ñanninta ripunanpaj, chayta ninaykichis tiyan, sut'illa ninaykichis tiyan, ama llullakuspa. Llullakunkichis chayrí qankunalla llakipi tiyakunkichis, imarayku qanman munakojtiyki chay runawan mana ni puñuytapis atinkichu. Uj munakusonqa astawan k'askamusonqa, qantaj mana munajtiyki mana maqanakunki, mana cosachu, chayrayku t'ukurinaykichis tiyan, ninaykichis tiyan manaña kay kamalla. Chayta noqa kay takiymanta t'ukurispa nimuykichisman. Kunan uyarina imapichus tukukonqa. Hoy al despertar mi corazón piensa en ti. Ya no puedo más vivir así sin tu amor. Yo ya no quiero alejarme de ti. Quiero que sientas amor de verdad. Mi corazón sin tu amor va perdiendo color. Ya no quiero sufrir, ya no quiero llorar, ya no quiero sufrir, ya no quiero llorar. Bueno, hemos escuchado la canción. ¿Qué puedo decir aparte del grupo? Como han visto, el grupo tiene, el vocalista tiene una voz potente, ¡guau!, que transmite mucho. Los que son sus acompañantes en los instrumentos tocan magníficamente todos los instrumentos. Yo creo que Siempre Mayas, como yo estoy suscrita en su canal, no tienen activado la caja de comentarios. Si alguien conoce o alguien puede decir que activen para que podamos comentar, para que podamos seguir apoyándoles. Porque lo vemos, lo que sentimos, no podemos comentar. A eso me refiero. Y espero que activen así para poder comentar. Como siempre, yo voy a dejar el link. Son grandes artistas que están llevando nuestro folclore adelante, como ellos dicen, siempre mayas, siempre los números unos. Así es que el folclore boliviano y de toda Sudamérica, pues que sea el número uno, y recordaremos canciones, viejas canciones, pongamos de moda, y así para que el folclore siga creciendo y no se pierda. Eso es lo que puedo decir de Siempre Mayas, y no se olviden pedir de sus canciones preferidas, de sus artistas preferidos, para seguir disfrutando de la música. Noqa nini llaqtamas, kay takiy runa, imaniman, kay maya, siempre mayas nin, maya, paykuna kanku uj nisunman qhichwapi, chay cosa pacha, chanta takisqanpis, chay vocalistajta sumaq takin, sumaq chachimun takisqan sonqoman, umapi t'ukurichikun sumaq. Chanta grupo entero, imaynatachus tocarinku guitarra, charango, zampoña, tukuy imas, bombos, chay tukuy imas sumaq tocanku paykuna ñawpaqman folclore apasanku, imaynatachus tukuy artista ninchis apanku folclorenchis ñawpaqman. Chantas mañariyman niyman, kay grupo mayas uyariwasun o pichus riqsin ninkuman activachun caja de comentarios ni chay chaskispa apachinapaj paykuna yachanankupaj imaynatachus uyachanchis takiyninkuta. Paykuna chanta llank'anankupaj astawan cosa kananpaj, Qankuna riqsinkichis chay nimunkichisman. Kunan imatachus qankuna uyarimunankichis, ima takiytachus mañamuychis noqa apamusa uyarinanchispaq, qhawarikunanchispaq, kaykamalla imata kaykamalla kachun waj videokama llaqtamasis.